Je Guinéens, votre droit à l'information et à la connectivité est bafoué depuis bientôt. Chères Guinéennes, je Guinéens, votre droit à l'information et à la connectivité est bafoué depuis bientôt 2 mois. Le SPPG a malheureusement constaté que les ennemis de la presse n'ont toujours pas pris conscience de la gravité de leur acte et ses lourdes conséquences sur la vie des Guinéens pour qui ils n'ont aucun respect ni pitié. Au lieu de libérer les radios et télés victimes, les autorités essaient plutôt d'obliger l'ensemble des médias du pays à changer de ligne éditoriale en interdisant toutes émissions politiques et interactives dans leur grille de programme. Le SPPG appelle le peuple de Guinée à la résistance contre ceux qui veulent continuer à voler les deniers publics sans qu'aucun journaliste ou média indépendant ne puisse enquêter et dénoncer leur gestion malsaine. Cette résistance se traduira par une série de manifestations générales dont la première est programmée pour le 18 janvier 2024. Minutieusement préparée pendant notre pause d'observation, l'opération dénommée Déferlement humain sur Conakry est soutenue par beaucoup de structures de jeunes, dont une cellule universitaire composée d'étudiants déterminés à lutter dignement contre ceux qui veulent compromettre leur avenir dans un monde où le savoir et les opportunités se trouvent essentiellement sur Internet. Déferlement humain sur Conakry consistera pour les citoyens dignes de ce nom à se rassembler massivement dans les grands ronds-points et carrefours de la capitale, mais aussi dans les communes urbaines de Conakry et de Dubrika de 9 heures à 15 heures. Pendant cette journée du 18 janvier, une équipe conduite par le général Pendessa passera dans les différents points de rassemblement pour livrer d'importants messages aux manifestants et donner les consignes des prochaines marches qui vont suivre les 22 et 30 janvier courants. Si les brouilleurs n'entendent pas raison après cette première phase de notre plan de riposte renforcé, le SPPG dévoilera le calendrier du mois de février qui est déjà élaboré et validé. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ربنا علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا واجعلنا للمتقين إماما. ويكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون وما هو إلا ذكر للعالمين. وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون. قل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. ما جئتم به السحر إن الله سيبطله إن الله سيبطله إن الله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين إن الله لا يصلح عمل المفسدين إن الله لا يصلح عمل المفسدين. وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله. قل رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. Je ne sais pas si vous m'entendez très bien. Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh à tous ceux qui ont salué, plus particulièrement à Madame Kadiatou Bandalao. Je pense qu'elle, elle pourra nous dire si le son est bon. Et entre-temps, je rappelle qu'on est le mardi 9 janvier 2024. Il est présentement 21 heures, 22 heures plutôt, passées de 19 minutes en temps universel. C'est 1 heure de plus du côté de la France. Ok, Dramé dit que le son est bon. Fatmata Diarra Diallo, une fidèle abonnée, une qui ne manque pas du tout. Elle dit oui, le son est bon. Et Madame Kadiatou Bandalao dit oui, le son est très bon. Nani, merci beaucoup. Je voulais attendre à 1000, mais compte tenu de l'heure très tardive et du fait que l'info que nous avons, nous avons promis à ce que ce soit en 30 minutes, il y a eu un développement. Voilà pourquoi je dois accélérer. Vous êtes déjà à 900 et quelques personnes, c'est déjà pas mal. Je m'attendais même pas à la moitié de ces personnes-là, vu d'abord qu'on n'a pas annoncé le direct très tôt, mais aussi l'heure très tardive. Comme vous l'avez constaté, nous avons deux points et des divers. Le premier point que nous avons, c'est celui concernant justement la lutte contre la crise du carburant et les mesures entreprises par la junte. Qu'est-ce qui explique Qu'est-ce qui explique la désignation d'11 stations de carburant à Conakry au détriment d'autres ? Ces 11 stations, c'est six de Shell, pardon, cinq de Total et six de Shell. Vous avez la liste, pas la peine de revenir sur ça. Mais ce qui est important, c'est de savoir la raison qui est derrière ce choix stratégique, mais aussi révélateur. Deuxième point à l'ordre du jour, ce sont les congés scolaires forcés, entre guillemets, congés d'une semaine à compter de lundi, donc c'est-à-dire à compter d'hier, 8 janvier jusqu'au 14, dont le gouvernement nous a fait cas hier, à la dernière minute. Pourquoi le gouvernement avait ouvert les classes, sachant très bien que la crise n'est pas encore résolue, et pourquoi c'est seulement une semaine encore que le CNRD s'est donné. Encore des révélations, comme on a l'habitude de faire, mais des révélations quand même très croustillantes, mais des faits très graves. Voilà pourquoi j'ai la mine très serrée aujourd'hui, parce que je me rends compte que nous sommes laissés à nous-mêmes et que malgré nos alertes, malgré nos interpellations, la sourde oreille, l'orgueil, l'amateurisme sont en train de gouverner ces bidasses qui sont en train de faire de notre pays un gouffre. Nous sommes en train d'aller aux abysses. Nous sommes en train de plonger encore dans les abysses de cet océan infini, pendant que tous les autres pays sont en train de trouver des voies et moyens sur comment faire face à la crise économique mondiale. Le CNRD, lui, la tête rivée au sol, plongée dans le guidon, ils sont en train de foncer droit dans le mur. Et ça, c'est grave. Et c'est inquiétant, c'est vraiment triste que des amateurs, des jeunes qui étaient supposés être l'espoir de demain, qui devaient changer la donne, qui soient ceux-là qui regardent le pays en train d'aller dans le gouffre, en train d'aller dans l'effondrement sans qu'ils ne disent rien. Parce que je ne sais pas si vous êtes sincèrement au courant de ce qui est en train de se passer. Sincèrement. Ce que j'ai eu comme information ce matin m'a encore rendu plus perplexe que je n'étais. C'est sûr qu'on savait la situation était grave. On le savait. Mais on ne pouvait pas imaginer qu'elle était si, si, si grave. Et donc, puisque notre rôle, notre devoir à nous, c'est de venir vous informer, nous allons le faire et vous allez entendre des choses que vous n'aimerez pas entendre aujourd'hui. Ce n'est pas de lancer, d'alarmer les gens, ce n'est pas ça. L'objectif, ce n'est pas d'alarmer les gens, c'est d'alerter. Il y a une différence entre les deux faits. Alarmer et alerter. Et c'est pas aussi de jouer l'oiseau de mauvais augure que nous sommes en train de faire, non. Nous sommes en train de dévoiler ce que le CNRD est en train de voiler, alors que le CNRD devait avoir aujourd'hui comme allié la communication et informer les gens ce qui est en train de se passer. C'est ce qui aurait pu, en fait, rendre la situation plus facile et rendre le problème plus facile à gérer, sincèrement. Mais on se pose des questions si ce piège dans lequel aujourd'hui se trouve le CNRD, plus particulièrement Mamadi Doumbouya, est-ce que ce piège-là, les dégâts de ce piège-là, est-ce qu'ils vont se limiter simplement à cette junte ? Non. Non, ça ne se limitera pas qu'à cette junte. Et d'ailleurs, ça prendra plusieurs années avant de réparer ce que le CNRD est en train de causer comme dégâts en ce moment. Je suis très choqué, sincèrement très choqué de voir que bientôt on sera un mois depuis qu'il y a eu cet incendie dans ce dépôt. Jusqu'à présent, on n'a même pas un bilan des dégâts et des pertes en vies humaines. Pire, on n'a même pas une idée de la cause. Jusqu'à présent, le CNRD, motus causus, bouche bée, ne communique pas sur la situation. Et ce qui est encore plus épatant, c'est de voir que non seulement ils ne sont pas en train de communiquer sur ce qui s'est passé, ils ne communiquent pas sur ce qui se passe, mais ils ne sont pas en train d'informer sur ce qui va arriver. Ça, c'est grave. Sincèrement, c'est grave. Trêve de bavardage, vous avez écouté cet audio et ça va être la dernière partie de notre direct. C'est dans les divers. Mi arta e pular. Yaafoɗon lan ko tawi mi fuɗɗorike direct on ɗo e français. On faamay fii on ɗo mi fuɗɗorani mo e français. Parce que CNRD gayni perdude soɓɓundu ɗum. Ɓe gayni jiiɓaade few, few. Hari non haa hanki miɗo anndi CNRD jiiɓike. Hari ko mi annduno ko CNRD tun jiiɓi. Kono gibi hannde ɗo mi anndi kadi na CNRD tun jiiɓi. Enen tigi en jiiɓike. En jiiɓike fes. Parce que tuma tawi fewndo ka tawata ɗo mo kala no maapodi e hoore muɗum. Si min ni no maapodi e hoore muɗum, leyɗe kawte meɗen ɗen fop no mari problème. Winndere nden, communauté internationale on no mari problème muɗum. Crise économique mo naatuɗen e muɗum gibi 2020. 2024 wonɗen ɗo ni, 4 ans yimɓe hino gertodaade e ko ko innetee Covid e conséquence ji Covid ɗin, séquelle ji Covid ɗin. Comme si ɗum ɗo yonaali, guerre Ukraine on e Russie kadi watti ɗon. Comme si ɗum ɗo yonaali, crise kañum kadi waɗi fewndo ɗo Moyen-Orient. Ɗiɗo fof hawtondiri fewndo ɗo e hoore leydi ndin, e hoore planète on. Ɗum ɗo no duwano yonude hannde ɗo yimɓe heɓa ka gerda. Koye pays ji hetti ɗi marɗi réserve ino maapi fewndo ɗo. CNRD non, comme si kamɓe ɓe humpitaaki ɗum ɗo. Il nous plonge d'abord dans un coup d'état. Taw ɗo eɗen anndi ko fin 2021 o waɗi. Ça va, ɓe inni wo ɓe ari fii liberugol en. No waawa wonde awa ɓe anndaano situation leydi meɗen ndin, fewndo ɓe ari ɓe ƴetti. Kono ɓay ɓe ƴetti hannde kadi laamu ngun, ɓe anndi keesji ɗin ko vide. Sadiba Coulibaly tigi ari wowli, inni nous n'avons pas trouvé de l'argent. Priorité CNRD on no duwanoo tawde awa jooni ko honno wattirten ndii leydi e hoore raay, organisen élection ji rapidement, diren. Hara en sonjaali luttuɓe, hara en darnaali leydi ndin. Non, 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 naa ɗum CNRD waɗi. CNRD ko honɗum waɗi? Ko argol ɗayna fuu, naata e nder agenda tawɗo ko rekilgol on yiltita en 60 ans en arrière. E hoore ko tawi non ɓe yiltitude en 60 ans en arrière. Ɓe jiiɓindirno leydi ndin non haa hannde ɗo ko hay goɗɗo immi ari fewndo ɗo ni, ça nous prendra 20 ans fii en waawa hettude ligne. Je vous dis très bien, 20 ans fii en waawa artitude ka Monsieur Alpha Condé accino ɗon leydi ndi. Et ils n'ont fait que 3 ans. Duuɓi 3 pet taw CNRD waɗi. Hay timmaali taw 3. Ɓe yiltiti en ɓaawo 20 ans en arrière. Woɓɓe non aray ɗo jooni nanga wi'ugol Tola yeetii men ko fewndi kon acca nangugol ɗo e takkagol maa kon no tawiri ɗo e nder duuɓi 3, CNRD waawi men yiltiterde duuɓi 20 ɓaawo. Mi faala yon jentito ɗo audio taw. Fuɗɗoren o audio ɗo. So on écouti o audio ɗo, ko ɗo wonɗen fokkitirde yewtere nden. Nde tawata non on yi'ay combien de fois CNRD nattiri en ɓaawo. Et pire, hiɓe faaminan nden hiɓe gollude. Parce que kun contrat on, kun ɓe signi ɗo e Rio Tinto, ko kun ɗo ɓe woni hikkinde yeeso faaminana en wondema Lagine développoto ɓura leyɗe luttuɗen fof. Jentite. Salaamu aleykum wa rahmatullahi, kototol salminiima. Lanndike si tawii hiɗa e jam. Haray miɗo jeyaa e wonɗo ma heɗaade ko neeɓi gila premier vidéo ma on 2020, a campagne ji haa weetaango hannde ni. Hay si woodi ko mi ndaaraali en direct, kono alaa vidéo ma mo mi alaa e ndaarude. Haray ariino e saa'i tawi miɗo faalaa lanndaade si tawii an honno Guinéen ɓe, honno blogueur ɓe ɓen e saa'i maa ɓe yimɓe ɓen e saa'i Guinéen ɓe ɓen. Har si ɓe huli critiquude, parce que min ko gila nde ɓe fuɗɗi ma critiquude, ko ɗon mi ɓurtu ma jogaade, ko ɗon mi ɓurti hoolaade yewtereeji ma ɗin. Ko ɗon mi anndi hii. Awa ɗum ko honɗum mi faalaa waɗde on message on. Ko faalaaɓe me e décourageude, ko faalaaɓe me wiide bon jooni an ko wonɗaa waɗde kon alaa battinde. Awa ɓen ɗon ɗoo mi lansanii ɓe message yo ɓe anndu yimɓe heewɓe waaɓe ano jogiiɓe idée mo mi jogii ɗoo on no e nder population Guinée on, no e nder ka auditeur ɓe ma ɓen. E min on, haray ko hannde mi ɓurtuma ɗumannaade. E kadi kala ko yewtuɗaa, nde ɓooyi juuti fof, mi yiyay ko wonɗaa Wano ko wi'uɗaa fii karmuko lekkol ɓe kon. Nii, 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 menen ka sous-préfecture amen, ɓe nodditi karmuko école ɓe ɓen fop, parce que karmuko école ɓe ɓen hay gooto yoɓaaka. Eey, hay ɓe gouvernement ɓen ƴettunoo ɓen, ɓe waawaa ɓe yoɓude, na affaire ka non contractuel ɓe ɓen. Haray mi salminii ma, mi lanndike si tawii ɗa e jam, miɗo weltano ma fota fota. Min ɗoo plus hiɓe dénigré ma, plus hiɓe yenna ma. Min en personne plus miɗo yiɗe ma. Haray ko ɗum non. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Parent d'élève, jooma ɓeynguure, mi wowlan non ɗee balɗe ɗoo. Min ni on CNRD alaa yaltude wowlan on goonga on. Sikkuɗon ko sama kala mi woni on. E jentitike ɓee ɗoo ko seeditii kon. Mi wowlanii contractuel ɓe ɓen. Fewndo ɓe on no waɗde négociation ji ɗin. Min ni, ils se sont mis un doigt dans l'œil. Ka ɓe jaɓi ɗon fii recrutegol ka fonction publique. Wonde may ɓe renonce hannde kadi ɗi mbuuɗi ɗi État on ñawli ɓe on. Min ni, ils se sont trompés. Na hay ko neeɓi koy. Si neeɓi hano gasa ko lebbi ɗiɗi heɓi. Fewndo mi wowli ɗum. C'est sûr ko sacrifice kamɓe ɓe sikki hari ɓe waɗude. Jooni non jentete o musiɗɗo meɗen ko yewti ɗoo kon. Tawɓe ɓen déjà ko fonctionnaire ɓen tigi ɓe yoɓaaka. Est-ce que hiɗon anndi se leydi meɗen ndi yehi faillite? Est-ce que hiɗon anndi ko heɓunoo kon Grèce il y a quelques années? Ka tawi Grec ɓe ɓen ɗon, ils étaient en faillite. Haa tawi ko réserve européenne on ndaarata ko honno ɓe wallitorte. Est-ce que hiɗen anndi Lagine naati ɗon? Est-ce que hiɗon anndi CNRD no suuɗi en wondema en yehiino faillite? Est-ce que hiɗon anndi ɗum? So yimi ni on en nattiraama duuɓi 20 ɓaawo. Le mot n'est pas du tout exagéré. L'expression n'est pas du tout exagérée. Maître l'école jo, yaa ronku wawgol yoɓugol mo. Maître l'école jo. E hoore non ka tawata, hiɗa anndi hiɓe jannande ma woɓɓe hay ɓe alaa yoɓude. Sifa ɓe contractuel ɓe. Ça veut dire donc CNRD waawataa yoɓude jamaa on au mois de janvier ɗo. Hari meɗen nanno ko mois de février woni ɓe waawataa yoɓude. Kono janvier e décembre ɗo ɓe waawayno yoɓude ɗi. Mais jaka CNRD alaa mbuuɗi hay ko yoɓa ndu lewru ɗo ni, ndu fuɗɗindu ɗo. C'est-à-dire on ɗo wowde fii carburant. Jaka na carburant tun marɗen fewndo problème. Problème mo jogiɗen on, ko wondema leydi meɗen ndin, ɓe gaynii ndi banjude, ɓe ñawlike ñamaande ɗe tawata ɓe waawataa yoɓude dette ji ɗi ɓe tawi ɗin taw. Ɓe waawataa yoɓude dette ji ɗi fii yo leydi ndin tournu. Ɓe yehiino ka caisse ji meɗen, ka réserve ji, banque ji ɗin ɓe ɓiirii ɗi haa ɗi lanni. Kala ko wiyetee mbuuɗi nder ton, réserve, stock on, banque centrale et tout ensemble, ɓe ɓirtii fof haa lanni. Ɗum ɗon kañum kadi waawaali yonude. Jooni non kadi ko njulaaɓe wonɓe ɓen ka leydi, ko ɓee ɗoo kadi ɓe woni arande mbuuɗi. Ɓe ara ɓe tawa ɓe, ɓe inna an hannde ko compagnie maaɗa on, ko société maaɗa on no lannda ɗi mbuuɗi ɗoo, ko ɗi addata. Ɗum ɗoo fof ɓe waɗiino ɗum ɗoo courant 2023 eno fanka ɗon, ɓe opérateur économique ɓe no anndi yimɓe ɓiƴee ɗon e nder gunndoo. Hiɓe ittinee ɗon devise ji. Hiɓe ittinee ɗon mbuuɗi ko yoɓa soori. Ɗon sikka ko honɗum ɓe facilitatrice ɓe rekiliri? Ko honɗum ɓe retirori? On nani scandale ka innaa ɗoo ko ittindiraa fewndo ka ngee yiite huɓɓi ɗoo. Yer ko ittindiraa ɗon fii ko jonna yimɓe ko ñaama. Sooriiɓe détourni ɗum, policier ɓe e gendarme ɓe détourni ɗum. Ɗon anndi CNRD alaa e ka jonna ravitaillement sooriiɓe njaka. C'est que miɗo maapani hoore am fewndo ka mi woni ɗoo nii, miɗo maapani musiɓɓe am jooɗiiɓe fewndo ɗoo nii Lagine. Subhanallahi. E nder duuɓi 3, ndaaree ɓe hino ukka en e nder gaygi. Ɓe yoɗa pays on yaha faillite, faillite mo tawata. Ko hay goɗɗo fewndo ɗoo nii addaa innaa yo laamo leydi ndin, o waawataa ndi gérude. CNRD no anndi ɗum non, gibi jaka ɓe waɗunoo o facture maɓɓe fii retour à l'ordre constitutionnel. Mo ɓe hoolornoo ɓe sikki ɗuytu ɓeydu waɗete ɗon o 600 millions mo ɓe lanndii ɗoo, au moins ɓe waaway ɓe jonnude hay si ko moitié on 300 millions. Ɓe heɓa no ɓe yoɓira soori. Jaka gibi ɓe imminoo ɓe yehi ɓe waɗoyi o ko innetee conseil des ministres tournant mo ɓe yawnoo intérieur Zérékoré. Hiɗen annditi ko on tuma Idi Amin en décidunoo hannde kadi na maaro kon ɓe jonnata soori ɓen, ko mbuuɗi ɓe jonnata ɓe. Jaka gibi on tuma descente aux enfers on fuɗɗaama. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. E CNRD. Wallahi miɗo maapani en. Iye. Pour revenir e toɓɓe ɗe annonsuɗen ɗen ɗoo. Hiɗon anndi jaka ko ɗii stationji suɓaaɗi ɗin ɗoo fii yo yeeyu carburant, ko ɗii stationji ɗoo waawi ƴettude mbuuɗi jonna ɓe, parce que hannde kadi ko yer ko yoɓuɗaa o henndoɗaa carburant, ko ɗii stationji ɗoo mari mbuuɗi. Hari ɗon anndi ɗum jaka? Jaka hiɗon anndi ko ɓe inniri yo taw ko ɗii ɗoo yeeyata. Ko parce que ko ɓe mooɓindir jooni goɗɗi ɗin ko jeyi kon, ɓe wontirɓe ɓen senngo terle wano Hamda, Route le Prince on. Mbuuɗi ka ɓen versuno. E mbuuɗi ɗi woɓɓe goo jogii ko ɗum ɗoo fof hawtindiraa jonnaa ɗii stationji ɗoo e hoore ko ɗi joginoo réserve kon. Ko ɗum ɗoo wonaa jonneede yoɓee soodee juuɗe Sarlon, soodee juuɗe soodeteeɗo woo. Bateau mo ɓe faalaa yo ar on fii yo ƴettu waɗa on carburant mo wonɗon nande innde muuɗum e nder o ɗuma honno o bateau tawɗo on ko bateau citerne. Ko ɗii mbuuɗi fof hawtindiraa kala ka innetee fewndo station wonɗo intérieur, wonɗo Conakry, un peu partout hawtindiraa mbuuɗi muuɗum haa tawi ko yer stationji 11 ɓe waawata yeeyugol. Mi anndaa so on nanii moƴƴa kun partie won ɗoo. Lagine e ɗuuɗireede stationji. Conakry e ɗuuɗireede stationji. Ko ɗii ɗoo fof mbuuɗi muuɗum ƴettaa hawtindiraa jonnaa yer ɗii stationji ɗoo, parce que ko ɗii ɗoo mari avance. Yoɓaa fii yo ɗii ɗoo waaw heɓude carburant yeeya. Leydi jaka no waawi yaade haa hewta ɗoo, ino waawi yaade sattana goɗɗo haa hannde kadi hara ko waafagol. Mi anndaa so on nanii moƴƴa ko mi wowlani on ɗoo kon. Naa wi'ugol woo parce que ɓe faala ségrégude action, naa ɗum fes. CNRD ko yo yoɓu carburant on si jonnee. Naa ɓe crédible, naa ɓe solvable. Jooni non kadi fii yoɓugol ɗum ɗon, ɗii compagnieji ɗi wonɗon nande ɗoo innde muuɗum fop, ɗii ɗoo fof waawi hawtindirde. Gérant de station fof waawi hawtindirde mbuuɗi, ko stationji 11. Ko ɗi 20 ɓe waawanta fii mum fewndo ɗoo. Kono ko 11 ɓe waawi taw ƴettude jonna mbuuɗi fii muuɗum. Parce que ɓe ndaarde no ɓe négocier e Sarlon, ko honno Sarlon kadi waawirta ɓe ñawlude. E yehi no hay watti ñawlaade pays waɗɗo 10 ans guerre. Sarlon duuɓi 10 no waɗde guerre. Tawa hannde kadi Sarlon ko yo ñawlu en. Sattaniino Lagine haa tawata ko pays marɗo inflation. Sensuɗo mbuuɗi muuɗum fii wawgol dartagol ko innetee kon crise, inflation e récession presque. C'est-à-dire, Lagine en naati e récession, récession no, jaka ko ɗum ɗoo Monsieur Alpha Condé wonno e wiide. Crise wooduɗo on dans le monde o affectay Lagine, affectay monde on. Kono Lagine kañum kadi encore plus. Hiɗon annditi ɗum? Fewndo Monsieur Alpha Condé wowno ɗum, hiɗon annditi ɗum? On est très mal barré. On est très mal barré. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. CNRD jaka sattiraniino on haa tawata hannde kadi ko nii, ko yon yaw ɓiƴon julaaɓe. Haa mon ɓe yaltina mbuuɗi yoɓon, julaaɓe ɓen hari no suuɗodi e ɗum ɗoo no fanki. Hiɓe ɓiƴaa ɗoo, hiɓe ɓiƴaa, hiɓe ittinee. Hannde, nduu lewru ɗoo ko tour ma. Nduu lewru woni ɗoo hikkude ko tour ma. Ndee yontere ɗoo ko tour kaari. Jaka ko ɗum waɗi si ɓe gayni feetude fen ɓeydugol taxeji. Hiɗen wowla ɗoo tun fii dette, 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 dette. Jooni non ɗii 500 millions ji ɗi ɓe ƴetti ka banqueji ɗoo, ɗii ko honto yehi? Ko honto ɗii mbuuɗi ɗoo yehi? La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Non, mi yi'ii wonɓe amateur, mi yi'ii yimɓe hunƴuɓe ko mi yi'aali hay wa CNRD. Ko honno non jooni ko fonctionnaire warrata e ndii leydi? Ko honno fonctionnaire waawirte? Fonctionnaire kadi ɓe ñawlii ɓen opérateur économique, ko honno waawirta yoɓude ɓen? Hiɗon anndi ɗee balɗe wonɗe e arde ɗoo, leydi ndin ndi daroto haa tawata journaliste jo waawataa yaade émission muuɗum, waɗugol émission. Ɗon anndi ndii leydi daroto haa hannde kadi hara hay juulirɗe ɗe waawetaake yahde e mun juulay. Hiɗon anndi ndii leydi daroto woni ɗee balɗe wonɗe e arde ɗoo haa tawata goɗɗo si nawni hannde kadi ka suudu makko o ñawndotoo. O alaa no waɗɗoro otowal o immo o yaha hay kay, hay e lapta ñawndoyagol. Ɗon anndi ɗee balɗe wonɗe e arde ɗoo, sooduɓe mooɗon carburant ƴetti waɗi ka cuuɗi muuɗum hannde kadi ko no mariron on carburant wota goɗɗo ar wujja on carburant ɗum, on anndi ko ɗon kadi wonɗen. Ɗon anndi fewndo stock wonɗo on intérieur, camion je ko naɓunoo hannde kadi sukkar e maaro, en passant taw, hiɗen anndi suumaye on no arde. Ko honno suumaye tawrata miskiino en ngal? Ko honno jooma ɓeynguure wonɗo e suudu luwaandu, tawɗo ko o fonctionnaire jo, tawɗo o fonctionnaire jo alaa kay yoɓeede, ko si o yoɓaama le o yoɓa ñamaande makko, o ñammina ɓiɓɓe makko, o ñawnda nawnuɓe, o waawa soodande conci kala ɓen tawɓe hino hatonjini e fourniture scolaire, oo ɗoo ko honno warrata? CNRD, ko honno wawɗaa jooɗoraade ɗoo an Mamadi Doumbouya? Jaka ko ɗum waɗi si ngoo yeeso makko no froissé. Ndaari stratégie des trois Iiji ɗin ko waɗi o. Ndaari ɓe hino ukki o e nder RR. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. CNRD. Guinée joyɗa yurmi. E hoore ɗum ɗoo, no jamaa on no jooɗii ɗoo. No fanki bude, no jebbili. Awa ko CNRD faalanooka kon waɗi. Ɓe faalanooka nande haala ko wi'etee manifestation. Ɓe faalanooka hannde kadi nanugol wondema jamaa on, parce que fewndo ɗoo, crise on ka nder armée goy ton ti o woni. Ko soori ɓen nder ton taw lanndi ɓen ko honno ɓe waawirta henndaade dotation ji maɓɓe. O yahay procès de 28 septembre non ɗoo hino daroo. Mi yeetike on nde ñande mi waɗanii ɓe forowol banana. Mi yeeto on kon ɗum wonno ngol farowol banana ngol mi waɗani ɓe. No gasa on remarki dimanche kiikiiɗe e lundi internet on artuno. Ko tawno mi annoncino déjà jibi e samedire nden. Mi wowluno kañum kadi fii mun e direct ji feƴƴunooji wondema CNRD n'a plus le choix sina artirgol internet. Ko ɗum no mi inniri mi ferike forowol banana ko solution maɓɓe gooto mo ɓe mari on ɗon. Kono puisque miɗo anndi orgueil mo ɓe mari on nder ton, ka nder gouvernement maɓɓe. Et puisque miɗo anndi kadi ko wonɓe tawde ils sont très émotifs, internet on arta tun yimɓe fuɗɗi waɗde publication ji inna wala jooni ha na ha men connecteur o VPN, toola ko ɗum ɗo wolno fii mum, patatra ɓe itti kañum kadi internet on. Mi tawi pas mi waɗi ɗum ɗo. Mi tawi pas mi annonci. Parce que miɗo anndi si mi annonci hannde kadi ɓe jaɓataa yo mi heɓu goonga. Puisque non miɗo anndi ɓe jaɓataa mi heɓa goonga, ko on ɗon le woni solution maɓɓe on, ko ɗum waɗi si mi ari mi annonci. Mi tawi pas mi feranooɓe ngol forowol banana. Ɓe nangi e yaltingol ɗo, ɓe faamina toujours dans leur manipulation wondema ko technicien ɓe addanoo fii gollugol goɗɗum ka réseau ton, ko ɗum boni. Ko ɗum jiiɓitori ɓe. Jooni ɓenndinen hakkil moƴƴa. Waɗen ɗo pause. E wino ko 30 minutes direct o woni e ƴettude. Waɗen pause. Analyse mbay ɓe innay si seede alaa hakkil no ñaawa. Ko technicien ɓe adda wonno e gollude réseau on, ko erreur humaine waɗi ka ARPT. Supposen ko ɗum. Kono est-ce que ko technicien ɓe ittanoo kadi adda waɗi golle haa kon ko tawnoo internet oyan tuma kañum kadi brouillage waɗiino e naade ka internet, ko brouillage waɗunoo e chaîne ji sabari ɗin kam émetteur ji maɓɓe ɗin ittanoo. On tuma naɓa suuɗa. Fenaande nde fenooru ndu waɗunoo on tuma. On tuma kadi ko technicien ɓe arnoo, ko erreur humaine waɗunoo on tuma kadi. Ok, ko technicien ɓe adda. Ko erreur ɓe waɗi e nder ko ɓe wonnoo gollude kon. Kono ko erreur waɗanoo haa ɓe windi lettre, ɓe windani Canal Plus, ɓe windani Star Time, ɓe inni yo ɓee ɗoo retiru ɗii chaîne ji nayi ɗi annduɗon. On tuma kadi ko iwnooɓe ɓen Angleterre ari waɗi ɗum. Ko erreur waɗi, ko erreur humaine waɗi. Kono ko on erreur humaine waɗi hannde ɗoo, wonɓe ɓen kañum ka intérieur, ino waawi henndaade internet maɓɓe on. Wonɓe Conakry alaa henndaade kañum internet maɓɓe on. CNRD gaynii jiiɓaade. Ɓe waɗanaama pression sur le plan international, ɓe heɓii pression sur le plan local. Ko hay ambassadeur jo maɓɓe taw ɗon ko allié jo maɓɓe, kanko tigi o yii ngayka ka ɓe woni e unaade e muuɗum kan. Jooni non, il faut que ɓe sauva face on, ko maa ɓe faamira, parce que ɓe wi'uno ɓe rekilataa kamɓe. Na ɗum Haamaana wi'i, Haamaana wi'uno fewndo ka suudu Alhaji Sellu ndun ɓe rekilataa. Kanko kadi Mamadi o ari kadi o confirme la même chose, o inni ma main ne tremblera pas. Ko ɗum o wolno ka. Kono en fof ɓe yii ko rekili kon ɗo ka pression groupement des forces spéciales o waɗi e hoore makko fii yo yaltin ɗimmooɓe maɓɓe ɓe. Aliya kañum e Michel Lama. Ɗum ɗon en yii. En yii kadi pression mo économie o waɗi e hoore makko ɗo, haa tawi ko yo innu jooni yo ɓe artir kadi internet o. Mais puisque ko o pris en otage, puisque Farana foolino kankan, e orgueil maɓɓe on, e puisque ko maa tun kuddi ndin yana e hoore maɓɓe, ko ɗum waɗi si tawi ɓe wakkilii honneur maɓɓe on kamɓe, idi bonheur jamaa Lagine on. Donc, kon ko ɓe yaltini ɗum ɗon ko soofugol face maɓɓe on non, parce que ko maa ɓe rekila ɓe jonnita jamaa on internet on. Kono ko faamingol wondema ɓe memminaano gere. Ɓe hoolanooki wondema ɗii radiyooji wonay haa fewndo hannde ɗo, hara radiyooji ɗin fop yaniraali no tawirta non hannde ɗo FIM yani. Mi yi'a toon ɗo ko honɗum waɗi pression waɗa ɗon e hoore FIM. Ko ɗum waɗi si mi yiɗaa opérateur économique. Mi yiɗaa ɓe. Min tigi non ko mi opérateur économique, kono opérateur économique jo mi yiɗaa mo e cippiro. Parce que so fay tun hannde kadi ko mbuuɗi makko ɗin o ndaarata o hiwa ɗi. En fof hiɗen annditi ɗo 2022. Fewndo ko Alhaji Sellu duwano intervenir ka émission FIM Mirador. Hiɗen anndi on tuma ko ɓe innunoo kon ɗon wondema émission on waawataa feƴƴude. Ko honɗum on tuma Antonio Suarez yaltunoo wowli? Parce que himo anndi Guinée Games hino jatta juuɗe makko, himo faalano ndaarde no récupérera ɗum ɗon. O jaɓi sumetagol e on injonction mo kañum fenooru ndu waɗannoo mo on tuma. Inni n'est pas question yo Alhaji Sellu feƴƴu on émission. Ɗum ɗon hiɗen anndi ɗum ka waɗuno. Awa e ngal ɗo kañum kadi fii no soofira kanko intérêt ji makko ɗin, kanko Antonio Suarez. O wakkilike kanko argol jeeja CNRD. O soofa kanko jawdi makko ndin. Ɓe sikkuno non Lamine kadi waɗayno la même chose. Ɓe sikkuno kañum kadi Silla Bill Gates waɗayno la même chose. Ɓe sikkuno Sanu Karfala Cissé kañum kadi waɗayno la même chose. Malheureusement pour eux, ɓe journaliste ɓe ɗo wakkili howrugol. Ɓe wakkili ƴettugol risque on. Hiɗon anndi fewndo ni no woodi journaliste ɓe ɓe alaa kay yoɓeede fewndo e rédaction ji. No woodi ni journaliste ɓe, mi wowlataa chaîne ji ɗin, wonɓe yaade gratuitement anima fewndo ɗo. Mais ɓe jaɓaali yaltude, ɓe wakkili honneur maɓɓe on, ɓe wakkili dignité maɓɓe on, ɓe wakkili conviction maɓɓe on. CNRD non sikkaano arayno haa hewta ɗo ni, hara ɓe araali jicci yeeso maɓɓe. Koko ɓe sikkaano ɓe yiɗo. Jooni non ɓe hersi, ɓe liɓaama yeeso ɓeyngu maɓɓe. Ɓe waawataa wiide wondema mi waɗi o bataille ɗo haa finalement on remporti, on gagnike hoore yeeso amen. Et pourtant le ko maa ɓe waɗa. En nani communiqué mo SPPG on waɗi ɗo. Manifestation le 18, le 22 et le 30. Ko honno non mi faala en yeetaade enen jamaa Lagine on ɗo? Objet direct on ɗo, ko ko mi wowli ɗo kon fow, ko honɗum mi faala en yewtude? CNRD waalike ka leydi à terre, ko mi wonno wiide kon ko ɗum ɗo ɗaɓɓunoɗen. Lekki si ki woni kiituki, a waawataa arde soppaaki ka tawata ɗon hiki wiliti. A waawataa. Hay si a waaway, a gaynoyay soppude ki kono hara a gaynii lahude. Ki yana kono hara a waawataa arde saltooki. Ƴoƴuɓe ɓen fow hino anndi ko honno lekki njanɗuki wano telihi maa bantanŋi ko honno liɓirtee. Ko yaa aro fempaa ɗaɗi ɗin. Ɗii ɗaɗi ɗoo hannde kadi geraaɗi ɗayɗa. Si ɗi ɗayɗii kaaki ɗin dow gaa ɗi yooray jooni. Si kaaki ɗin yoori, A hendike non hande kadi a arii ɗon a soppii gokkun ni hendu waɗoyay tun ngal yana. Kono a arataa yana e lekki kiituki haɓɓitoɗaa aray soppaa ki no ki woniri ɗon non. A geray taw lo'inaaki. Ko on gere Riisi woni e waddude ɗo fewndo ni e OTAN o. Mi wowlino ɗon haa o yimi accitino wowlude jooni fii affaire gere on Riisi. Parce que ko maa lahinaa mo wonɗaa e piirirde ɗo e muuɗum on. Ka o dolni wo, ka o dolni, si gere mooɗon on juuti, a ari a hendike mo ka tawata ka o yarirta ɗon, ka o ñaamirta ɗon, a uddanii mo ɗum ɗo. O yaha jooni o lo'a. Hiiro a haaro. Weƴƴito a suddi. CNRD hewtii non ka faalaɗen ɗon. Ka tawata ɗo hannde kadi alliéɓe meɗen ɓen ka manifestationji, alliéji meɗen ɗin ka memminanagol ɓe. Ka sen maɓɓe tigi, ka nder groupe maɓɓe ton tigi woni. Parce que ɗo si tawi ɓe wawataa ɓe jonnude ravitaillement, kañum soori ɓen. Ɓe wawataa ɓe jonnude dotation, kañum soori ɓen. Hay carburant hannde ɗo ka otooje maɓɓe ɗen circulira, ils ont un sérieux problème. Otooje maɓɓe ɗen, pick-upje maɓɓe ɗen, charje maɓɓe ɗen. Ko mi duwanoo ka yaltude wowla ɗo. Hay ɗiɗo hannde, ils ont des problèmes tourningol ɗiɗo. Ko honɗum non jamaa on duwa waɗude? Et j'ai été très content yi'ugol Alhaji Sellu fuɗɗike tuttude ka himpaare. Ko fewndo ɗo fuɗɗotoɗen non mobilisation générale on. Fuɗɗoren taw à l'extérieur. E ko ɗo non FRAPP o woni noddude fop à la mobilisation générale. Fuɗɗoroɗen consulatji ɗin, ambassadeji ɗin. Ɗiɗo fof en ƴettay ɗi d'assaut. Ɗiɗo fop en ara, en arata bonnen, ko jawdi meɗen, en arata lancen fus. Ta en bonnu. Ne cassez rien, ne détruisez rien, ce sont nos biens. Ko ko jeyɗen. Ko jawle meɗen kadi. Leydi ndi kadi, de toutes les façons, ɓay en hettay ndi, en gollitiray ndi kañum kadi, ta en bonnu kon ko tawi tawi ɗen jeyi. Na hakkil. Wota on waɗu pineere sunnon taw waɗu fus. Ko ɗum waɗi si onon taw intérieur, jooɗe fankon taw. Jooɗe, habbe. Habbe. Nduluuru wondu e arde ndun, hendu wirtooru gerto ndun ko ley ndu iwrirta. Aw ɗum ɗo non, ko simple. Hiɗen waawi wiide si memminaama ka Lagine, ɓe aray ɓe fella, ɓe aray ɓe barmina, ɓe aray ɓe nanga, ɓe aray ɓe soka, ɓe aray ɓe waɗa ko ɓe watta o. Kono on waataala wiide fewndo ɗo ni Suisse, Allemagne, États-Unis, France, Sénégal, e non, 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 si innaama fewndo ɗo ino waɗeede mobilisation, ɓe aray ɓe nanga goɗɗo maa ɓe waray goɗɗo maa ɓe barminay goɗɗo. Non. En waawataa jonnude hoore meɗen on excuse ɗon hannde kadi. Hannde kadi ɗo non fii en jonnu déjà visibilité. Ko woni e feƴƴude kon ka leydi anndina jamaa on, communauté internationale on, wondema ɓee jooɗiiɓe hoore amen ɗo, ɓe gaynii yanude, ɓe gaynii liɓude leydi ndin. Ko ɗo kadi communauté internationale on habbinoo goy. Communauté internationale on ko habbinoo ko haa CNRD gaynii waɗde taƴa tokkaaji mum ɗin, ɗum fop haa lanni. Hannde kadi huunde ɓe waawataa. Ɓe faaminande jamaa on kamɓe ɓe gérude moƴƴa transition on. Ɓe faaminande jamaa on wondema ɓe huɓindii jamaa on. Ko ɗum ɓe woni e faaminande communauté internationale on. Ko ɗum waɗi si kala ko radio un e kun télé un yaltinoo un contraire kon ko ɓe woni e yeeyde ka yaasi, hiɓe ɗanninde kun. Jooni non geren enen kadi waɗanen ɓe publicité mo ɓe faalaaka on. On publicité ko anndingol jamaa on ka consulatji, ka ambassadeji à l'étranger, wondema ça ne va pas dans notre pays. Ɗum ɗo ko ma waɗen ɗum ɗo. Jooni non FRAPP on no noddi on, on fop kala ka wontirɗon. FNDC, parti politique, société civile on en un mot. Mobilisation générale. À partir de la semaine prochaine, kala yo organise, kala yo mottondir associationji ɗin, organisationji ɗin. Ndaaren ko honno leyɗe ɗe ɗe mi linti ɗo fof, kala ka wonɗon e leydi, moƴƴine pancarteje, yahen e ɗi représentationji ɗo. Union européenne, Nations Unies, e ɗi paysji ɗi annduɗen ɗin fop, si en ari en holli mobilisation, waɗen non déferlement. En nanii ɗo presse on kañum kadi SPPG on, Syndicat des professionnels de la presse. Kamɓe tigi e wi'ugol maɓɓe ɓe ɗuuɗa. E hoore kulol ngol ɓe mari ngol fop, e hoore ko ɓe wona dooleede kon fof, kamɓe tigi ɓe décidi 18 wonɗo e arde ɗo ɓe immoto. Si feƴƴii 18, le 22 kadi ɓe memminto. Si feƴƴii 22, le 30 ɓe memminto. Foti non ɗo en hewtu ɗum, ñande 18 on koye taw en waɗino taw mobilisation à l'international. Anndine jamaa on fewndo ka tawata leyɗe ɗen fow no ndaarude ko honno wallirta citoyen ɓe maɓɓe ɓe heɓa ko ɓe ñaama. Ɓe régla problème chômage, ɓe régla problème climatique. CNRD kañum no ndaarude ko honno jooɗorta ka leydi ɗo ad vitam aeternam hara wowletaake fii élection. Fewndo ka tawata ɗo boobooɓe ɓen nde ɓe jibinee ɓe anndi ko wi'etee internet. CNRD fewndo no kupi Lagine internet. Média tawɗo on hannde ɗo innete ko quatrième pouvoir, marɗo influence, wonɗo e dénoncude, wonɗo anndinde jamaa on ko honɗum fewndi, dans le monde ɓee ɗo ino teddina e ɓe protégede, CNRD kañum ko ɓee ɗo ari no miselude. Donc wallitoɗen ɗi mobilisation ji wonɗi arde ɗo. Mi torike on non fii Allah hooti annabiijo. Fii Allah. Sen jooɗike ɗo haa tawi CNRD waaway wilitude. Haray min hannde kay ngo cippiro ɗo mi wallini. Haray hannde kadi mi ƴettay carte membre an on CNRD, mi ara wallindiren e CNRD. Parce que haray hannde kadi jaka gasata lanni. Si tawi ɓe yimɓe 10 e goɗɗum ɗo, en réalité yimɓe njowo pet waaway hannde dartaade en ɗo en population de plus de 14 millions d'habitants. Si yimɓe njowo pet waaway jooɗaade ɗo, jooɗoɗen ɗo fii affaire wi'ugol ko ethnocentrisme, intérêt oɗo e oɗo, jooɗoɗen ɗo haa CNRD ɗaɓɓa taƴa tokka ɗo haa heɓa solution. Ɗo e règle problème on, yimɓe ɓen hino adaptaade e hoore problème on. Goɗɗo yo aro hiira e station de 19 heures à 9 heures du matin. Ko kotiraaɓe am ɓe mi nanayno no woola fii ɗum ɗo. Fewndo ɓe waɗayno dogingol taxi nun, mi nanayno ɓe fillo fewndo 404 e fewndo 504. Hari koye ɓe yawnun ɓe waala e station ji Terlen ka Sig. Station ji hari no Terlen Mafanko. Wonde nana ɓe inna Terlen honto de kadi mi nanayno ɓe inna Terlen Saare, Terlen Mafanko e Terlen honto kañum kadi e honno ko Gaburiya ka ko honno ɓe noddayno inɗe ɗe tawata hay accino. Mi annda Mange Gaadiri e ko honno nun ɓe wolayno inɗe. Ko ton yahaynoɗaa waalodaa e bidorru maaɗa ndun. 4 heures tan seekugo e mi woni on e wolande ɗo ni. Ko ɗum mi aynirɗon ɗo CNRD yiltiti en duuɓi 60 ɓaawo. E hoore non ko ɓe yiltitiri en duuɓi 60 ɓaawo, ƴettuɗo ndi leydi ɗo wo ƴettay mo duuɓi 20 so yo waaw artirde leydi ndin ka wonnoɗen ɗon. Ka inneten ɗon hannde kadi leydi ndin no jiiɓino. Ko Mange Qaadiri, ko Gaburiya ka, ko honno e honɗo inneteno. Hari ko ɗum mi annduno bidon mum. Hari kala mo yiɗa taxi manjo, ka hoore porte bagage muɗum haray bidon ruy no wengi ɗon. CNRD ɗo sabu amateurisme maɓɓe on, enen hiɗen jooɗii ɗo, hiɗen habbii ɗo nandi yo sali on iw ka dow. Fop yo memmino. Fop yo immo, na wi'ugol ngol ko nano e ñaamo ko ley e dow. Gayni ɓendude manngoore nden ɓendi. Kono no mi wiiri on non, na onon ɓe Lagine on goytaho. Ɗo e le 18 ton waɗu fus, jooɗe jokke haajuuji mon, soode ko soodoton na don ka cuuɗi. Kono enen wonɓe ɓen à l'étranger, États-Unis, Canada, Suisse, kala ka frappe on woni, kala ko an Guinéenjo wonɗa. Mi torike ma fii Allah hooti annabiijo, mobilisation générale. Dénoncen ko ko woni e waɗde ɗo, Mamadi doit partir. Le CNRD doit partir. Slogan meɗen on hannde kadi, na ɗiɗi na tati, le CNRD doit partir. Cette junte, nous ne pouvons plus lui donner aucune chance de s'éterniser au pouvoir et de continuer d'enfoncer l'économie de notre pays dans les abysses. Ce n'est pas possible. Le Guinéen est connu pour être vraiment passif. C'est un peuple vraiment doux et passif. C'est bien. Mais être passif face à cette calamité qui est en train de nous faire vivre le CNRD, ce n'est pas de la passivité, c'est de la méchanceté. À la limite, c'est de la malédiction. Nous devons être un peuple vraiment maudit pour accepter aujourd'hui que cinq personnes, même pas une poignée de personnes, Cinq personnes. Cinq personnes prennent aujourd'hui le pays en otage. Et que ceux-là sacrifient l'avenir de plusieurs générations. Comment expliquer que le CNRD ne soit même pas en mesure de payer des enseignants, alors que les contractuels ont fait ce sacrifice énorme de renoncer à leur dû pour tout simplement être recrutés? Et ce sont ces personnes-là aujourd'hui qu'on tourne en dérision. Ce sont ces personnes-là aujourd'hui qu'on trompe de cette façon-là. Mais vous n'avez vraiment pas honte, vous? Des enseignants contractuels qui ont cravaché dur pour enseigner les futurs cadres de demain. Et que suite à ce sacrifice qu'ils ont fait, vous leur devez de l'argent. Mais puisque vous connaissez qu'ils sont dans le besoin, vous leur demandez une chose qui ne devait pas du tout être demandée, qu'ils renoncent à leur dû, ce qui est un droit pour eux, et vous finissez encore par créer ce que vous avez créé pour ne plus qu'on parle de recrutement. Vous êtes vraiment méchants. C'est mesquin. C'est inhumain ce que vous avez fait à ces contractuels. Et vous pensez vous en sortir avec ça? Des pauvres enseignants à qui vous avez miroité ce bonheur qu'ils attendaient pendant plus d'une décennie. Pendant tout le règne de Monsieur Alpha Condé, ces contractuels se sont sacrifiés pour boucher le trou laissé par le SLEG. D'ailleurs, à un moment donné, c'était eux qui étaient en train de bafouer, c'était eux qui étaient en train de saboter la résistance du SLEG. Malgré tout cela, pendant plus d'une décennie, au moment où ils s'attendaient à la délivrance, enfin avoir le précieux sésame et être, ce qui est d'ailleurs un droit basique, d'être des fonctionnaires de leur pays, qu'on leur reconnaisse ce qu'ils ont déjà fait comme preuve, être à la fonction publique. Vous leur dites, la condition pour qu'ils soient recrutés, c'est de renoncer à ce que vous, vous savez que vous n'êtes pas en mesure de payer. Ils acceptent, dans l'optique que finalement, ils vont être des fonctionnaires. Et arrêter d'être ces vulgaires personnes qui rentrent et dont l'appellation est extramuros, contractuel, tous les termes déshonorants. Et là, vous n'avez même pas payé ceux qui sont fonctionnaires. Comment allez-vous faire face à ceux qui sont pas fonctionnaires? Et avec ça, vous êtes silencieux. Vous faites croire à tout le monde que vous êtes en train de gérer la situation. Alors que la raison qui est derrière ce nombre limité de stations, c'est parce que ce sont ces stations-là dont vous pouvez payer la quantité de carburant pour pouvoir servir les Guinéens. C'est-à-dire, nous sommes en faillite. L'État guinéen est en faillite. Et cette faillite-là, vous l'avez vue venir. Vous avez préféré vos intérêts à vous que de privilégier l'intérêt du pays, l'intérêt de la nation. Et vous dites aimer ce pays. Sincèrement, vous êtes sans cœur. Imaginez maintenant le nombre de malades dans des hôpitaux dont les interventions, pour qu'ils puissent être sauvés, méritent des interventions chirurgicales, dont le traitement mérite des interventions chirurgicales. Combien de bébés qui doivent être dans ces couveuses, ou bien des personnes dialysées, dont l'hémodialyse nécessite encore de l'électricité. Quand vous êtes venus, vous avez mis en priorité ces aéroports. Et récemment, vous avez encore mis en cause le ministre de la Santé. Pendant que vous saviez très bien que le problème dans lequel vous nous avez mis est pire que celui-là. Les gestes humanitaires qui ont été faits les derniers jours, quand il y a eu cet incendie, tellement que vous n'êtes même pas en mesure de donner la dotation des militaires, des agents en uniforme. Vous avez préféré faire ce détournement de biens, ou bien vous les avez poussés à le faire parce qu'ils savaient très bien qu'ils n'avaient pas de sac de riz dans leur foyer. Et dire que c'est l'armée qui est la plus privilégiée. Et dire que ces hommes en uniforme, on ne badine pas sur leur budget. Qu'en est-il maintenant des enseignants, des médecins, de toutes les autres couches? Qu'en est-il en un mot du fonctionnaire simple, du civil? Les dettes que vous avez contractées, ces chantiers que vous avez ouverts en préfinancement, vous saviez très bien que vous n'êtes pas du tout, que vous n'étiez pas solvable. Parce que là, le projet que vous avez, c'est non seulement mettre le pays, c'est-à-dire l'État en faillite, mais les opérateurs économiques, vous voulez encore qu'ils soient à genoux. Alors que ce sont ces opérateurs économiques-là qui vont relancer l'économie. Parce que c'est ce qu'ils ont fait lorsque vous, vous êtes venus trouver des caisses qui sont vides. Ces bons de trésor. Vous avez fait en sorte qu'aujourd'hui Areva est à genoux. Vous avez fait en sorte que Celcom soit à genoux. Et vous êtes en train d'agenouiller encore Orange, le dernier fleuron qui reste. Et puisque vous menacez tout le monde de parler, vous avez muselé la presse, personne n'ose sortir et dénoncer vos comportements. Mais vous êtes grave, hein? Vous pensez que ce sont les armes-là qui peuvent tout régler? Vous pensez que c'est parce que vous, vous avez les munitions et que nous, population, nous n'avons que nos bouches, que vous pouvez nous écraser de cette façon-là? Ah, donc c'est ce qui explique pourquoi vous avez été tellement, vous avez été très agressif envers la presse. Parce que vous ne voulez pas que cette presse-là soit en contact avec ces compagnies de téléphonie. Alors là, vous vous êtes trompé. Parce que les langues commencent à se délier. Les opérateurs économiques commencent à nous contacter. Ils commencent à nous dire ce que vous avez fait sur eux, ce que vous leur avez exigé pour qu'ils puissent continuer à exercer. Dans les jours à venir, si d'ailleurs vous ne venez pas les museler et leur faire peur, ils vont nous donner des documents, des extraits sonores de vos rencontres où vous leur exigez à tour de rôle le montant qu'ils doivent payer en devises pour soutenir l'effort de l'État. C'est comme ça que vous appelez ça? On comprend maintenant pourquoi vous avez fait tripler toutes ces factures d'électricité. Vous avez fait quintupler ces taxes, alors qu'on ne voit rien. C'était sur ça que reposaient les paiements. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. On savait que vraiment vous étiez des amateurs, mais on ne pouvait pas s'imaginer que vous étiez amateurs à ce point-là. Moussa Cissé, vous m'avez vraiment déçu. Vous nous avez déçus. Vous vous êtes permis d'aller sur des médias et faire croire à tout le monde que cette réquisition de banque n'était qu'une opération normale. Alors que vous saviez ce que le CNRD avait fait. Alors que vous saviez les risques qui étaient derrière cette opération que vous aviez faite. C'est cet argent-là qui aurait dû aujourd'hui nous servir comme coussin, comme réserve pour pouvoir faire à cette crise-là. Et vous avez pris cet argent, destination inconnue. Vous avez pris cet argent et vous avez encore tronqué nos richesses naturelles contre des équipements militaires, préférant sauver le pouvoir d'un individu que de sauver toute une nation. Vous êtes vraiment une déception. Et ce qui est très choquant dans tout ça, la plupart des membres de ce gouvernement moribond et bidon, ce sont des jeunes. Des cadres espoirs de demain qui ont préféré courber l'échine et se mettre au service de ces illégitimes, illégaux, exécuter des ordres manifestement aussi illégaux. Bon, je m'arrête là. On se donne rendez-vous après-demain, mais retenez deux choses. Trois d'ailleurs. Le CNRD a plongé notre pays dans une faillite. Notre pays est en faillite. Il y a de fortes chances qu'on ne puisse pas payer ce mois de janvier. Le mois de février, on le savait déjà. Mais ce qui a été la surprise aujourd'hui, c'est d'apprendre que certains fonctionnaires n'ont pas été payés. L'argument avancé, c'était que leur dossier n'était pas à jour, ce qui n'est pas vrai, parce que ceux-là dont les dossiers sont à jour ne sont pas payés, et nous sommes aujourd'hui le 9, alors qu'ils auraient dû être payés depuis le 27, au plus tard. Ils ne sont pas payés. Le mois de janvier, là, le CNRD ne sera pas en mesure de payer. Ça, c'est la première information. Le défi aujourd'hui, c'est de mobiliser de l'argent pour payer les fonctionnaires, pour ne pas que ces personnes-là ne puissent pas se retrouver à sec. Voilà ce qui explique. Et la deuxième information, c'est que nous risquons une année blanche. Le CNRD a encore replongé le pays à la dernière minute. Pourquoi n'avoir pas fait le communiqué depuis le samedi dernier ou le vendredi dernier et avoir attendu le lundi pour finalement se rendre compte que si nous laissons les étudiants dans la rue, dans ces conditions, ces enseignants qui viendront communier avec leurs élèves et leur dire qu'ils ne sont pas payés, ils ne voulaient pas que les enseignants-là viennent. Et ce sont ces enseignants-là qui nous ont contactés pour nous dire qu'en réalité, le CNRD ne veut pas que ces enseignants se retrouvent devant leurs élèves pour leur dire, vous savez quoi, nous ne pourrons pas venir dans ces conditions parce que le transport est cher, alors que nous ne sommes même pas payés. C'est ça qu'ils ne veulent pas que les gens entendent. Et comme stratégie pour avoir un peu d'argent et payer ces enseignants, voilà pourquoi ils ont encore fait un report d'une semaine. Vous avez très mal calculé votre stratégie. Parce que les enseignants ont commencé à nous contacter. Les langues commencent à se délier. Les dénonciations commencent. Voilà ce que nous, nous allons jouer comme rôle. Ce que ces enseignants-là devaient dire à leurs élèves, c'est ce que nous sommes en train de vous dire là. Parents d'élèves, élèves, étudiants, sachez très bien que la nation est en danger. L'avenir du pays est compromis par des gens qui n'ont plus d'avenir. Parce qu'ils ont compris déjà qu'ils ont commis des crimes qui sont passibles à la condamnation. Ils veulent tenter le tout pour le tout, se cramponner au pouvoir, advienne que pourra, tant pis les conséquences, ce qui leur importe, c'est comment échapper à la justice, comment rester au pouvoir. Toi jeune, toi citoyen, toi élève, toi étudiant, sache que celui-là qui vient se sacrifier devant toi pour te donner le savoir n'a pas été payé. Et il risque encore de ne pas être payé. Celui-là qui s'est sacrifié pendant plusieurs années, sans être immatriculé dans la fonction publique, sans avoir un salaire digne du nom, à la hauteur de son effort, a été trompé, trahi et manipulé. À celui-là, on lui avait promis qu'il allait être engagé dans la fonction publique. Finalement, avec ce qui s'est passé au dépôt de carburant, ce projet est mis à l'eau. À toi, jeune étudiant, finissant, diplômé sans emploi, à toi, chômeur tout court, ou chercheur d'emploi, à qui on a demandé de l'argent pour l'étude de ses dossiers, à qui on a exigé l'obtention de documents administratifs pour que son dossier soit au complet. Sache que le CNRD savait très bien qu'il n'était pas en mesure de t'engager. Il a fait cette mascarade tout simplement pour te soutirer de l'argent afin de pouvoir payer certaines dettes. Sache que c'est ton argent que tu as payé 100 000 par candidat, et ça, c'est le tarif officiel, sans parler de ceux-là qui ont dû faire des efforts et graisser. En d'autres termes, ceux-là qui ont accepté volontiers, contraints pour certains, de payer, de faire cette corruption. Sache que ton argent là, le CNRD savait très bien son plan qu'il avait préparé, mais il était obligé de te mettre dans cette situation, lui sachant très bien qu'il n'était pas sincère dans son acte. Exigeons à ces gens une explication. Nous devons les punir. Nous devons les sanctionner. Nous devons leur dire stop. Nous devons leur dire trop, c'est trop. Quelqu'un qui ne s'est pas du tout gêné de manger l'argent de ce chômeur, ce chômeur-là qu'il devait recruter pour pallier à ce chômage, lui n'hésitera pas à faire pire. C'est le comble de la méchanceté, c'est le comble du manque d'humanisme, c'est le comble de la cruauté, c'est le mot que je cherchais. Ce CNRD savait très bien que ce nombre annoncé de fonctionnaires, il n'était pas en mesure de le faire. Le CNRD, plutôt que de recruter, procède à des retraites. Le CNRD procède à des licenciements, s'il faut dire. Le CNRD est en train de retirer des fonctionnaires de la fonction publique, de la liste des fonctionnaires, plutôt que d'en rajouter d'autres. Et ils le savent très bien. Donc, la troisième et dernière information, c'est que tout Guinéen qui soit à l'étranger doit se mobiliser. Cette mobilisation, nous ne demandons pas qu'il y ait de casse. Nous ne demandons pas qu'il y ait de pillage. Nous ne demandons pas qu'il y ait des blessés. Nous devons tous nous mobiliser, aller devant nos consulats, devant nos ambassades et exiger le départ du CNRD et le retour à l'ordre constitutionnel. Sans délai, sans aucune négociation, ce CNRD doit dégager parce qu'ils ont montré leurs limites. Ils sont en train de voir le pays s'enfoncer jour après jour. Ils ne sont même pas fichus nous donner un rapport exhaustif des causes de cet incendie qui a causé plusieurs décès. Ils ne sont pas en mesure de nous donner une communication franche sur la situation actuelle et ils ne sont pas du tout en mesure de nous donner une idée de qu'est-ce qui nous attend dans les semaines et mois à venir. Qu'est-ce que vous attendez de personnes comme ça ? Qu'est-ce que vous attendez d'une junte qui est en train de se comporter comme ça ? Mobilisation générale partout que vous soyez. Ceux du pays doivent attendre la consigne donnée par le SPPG qui a demandé à ce qu'il y ait une manifestation le 18 janvier, le 22 janvier et le 30 janvier. La déferlante, comme ils l'ont appelée, tout le monde doit être mobilisé derrière cette presse. Ce quatrième pouvoir est notre dernier rempart. Parce que nous avons vu que la justice n'est pas en train de jouer son rôle. Nous avons vu ceux-là qui devaient jouer le rôle du législatif ne sont pas en train de jouer leur rôle. Donc ce CNT est à la disposition et aux commandes du CNRD. D'ailleurs, ce sont tous des organisations qui commencent par CN. L'exécutif, comme vous le savez très bien, ce sont des gens qui ne regardent que ce qui les intéresse, donc l'argent. Le citoyen n'est pas leur préoccupation. Donc tout ce qui nous reste, c'est le quatrième et le cinquième pouvoir. La presse et les réseaux sociaux, donc l'Internet. C'est les deux qui doivent contrecarrer les trois qui ont décidé de sauver et de servir un prince plutôt que d'être derrière le principe. Il n'y a pas plus fort que le peuple parce que c'est lui qui a la légitimité, c'est lui qui a la souveraineté et c'est lui qui a la force. Montrons au CNRD qu'ils n'ont pas été élus, qu'ils ne sont pas l'émanation du peuple et que par conséquent ils ne peuvent pas venir nous bafouer nos droits. Nous devons les exiger. À tout le peuple de Guinée, d'est en ouest, du sud au nord, mettons l'ethnocentrisme de côté. Mettons les querelles intestines de côté. Mettons la question politique de côté. Que tu sois de l'UFDG, que tu sois du RPG, que tu sois de l'UPR, que tu sois de n'importe quel parti politique, à part ceux-là qui ont décidé de jouer le jeu de ce pouvoir, le peuple t'appelle. La nation t'appelle. Ta patrie t'appelle. Cette patrie t'appelle à un sursaut national. Peuple du 28 septembre et du 2 octobre. Peuple de janvier et février 2007. Réveille-toi. La nation t'appelle. Ta patrie aujourd'hui qui est prise en otage par des gens qui sont sans loi ni foi, par des gens qui n'ont aucun scrupule, qui n'ont aucun projet en vue, la nation t'appelle pour dire non à ces personnes qui sont en train d'avoir leur propre agenda et qui veulent mettre notre pays à genoux puisqu'ils l'ont déjà fait. Haray on foppo feƴƴine o message ɗo anndi no jamaa on. Yontere wonde arde nden ɗo, ka weekend ɗo, si Allah jaɓi, en décida e plan on à partir de jeudi. Sénégal ko honde tuma yaltata. Côte d'Ivoire ko honde tuma yaltata. Fii kala kamɓe ko fewndo ni ko préparatif ji fii Coupe du Monde, o Coupe d'Afrique on ɓe woni e mum. Sierra Leone ko honno kañum kadi memminorta. Kala ka Guinéen jo woni, Australie, Asie, Europe, Amérique e Afrique, on fop ɗo on landaama en fop waɗugol mobilisation générale. Fuɗɗoɗen ka consulat ji e ka ambassade ji e ka institution ji kala ka waaweten hewtude banderole. En lancata fus no mi wi'iri non. Appel mo SPPG noddi on 18, 22 et 30 koy taw ko mobilisation générale. Mi torike Allah e wonu ballo meɗen hawrindina en sawabu, Allahumma amin. Mi waawaali yewtude en fii affaire Nicaragua on, parce que Sénat on hino yewtude taw fii ko honno ɓe waawirta nantondirirde fii décision mo ɓe doit yaltinde on. Ɓe ka pouvoir, c'est-à-dire démocrate ɓe ɓen hino landi yo républicain ɓe ɓen soutenu ɓe fii yo ɓe waawa heɓude mbuuɗi fii yahugol soutena Ukraine. Kamɓe kadi ɓe inni si ɓeeɗa fermaali frontière ji ɗin, waawaali nantondirde e maɓɓe, ƴetta mesure ji ɗi ɓe faalaa ɗin, yo waɗe terlen ka immigration, ɓe kamɓe kadi ɓe votata ɗum. Donc, ɗin discussion ji wona waɗeede fewndo ɗo. Mi haɓɓitii non ko tuma mi hendi toutes les informations, si are yewten fii ɗum ɗon. اللهم صل على سيدنا محمد وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.